14 lipca wspominamy błogosławionego Jakuba de Voragine, biskupa. Jakub urodził się najprawdopodobniej w Genui około roku 1228. Właściwie powinien zwać się raczej Jakubem de Voragine, bo w tym wypadku nie chodzi bowiem o miejsce pochodzenia, czyli Varadze, ale raczej o przydomek. W 1244 roku wstąpił on do Dominikanów. Na widowni dziejowej pojawił się jednak dopiero po roku 1267 jako prowincjał Lombardii. Urząd ten sprawował przez 10 lat. Ponownie objął go w roku 1281. W 4 lata później był wikariuszem generalnym zakonu. Gdy jednak po wyborze generała powstały w zakonie niesnaski, Jakub musiał wiele wycierpieć. Kiedy w roku 1291 urządzono na niego zamach, ledwo uszedł z życiem. Jego osobisty autorytet widocznie na tym nie ucierpiał, skoro w rok później objął stolicę arcybiskupią w Genui. Trudził się teraz około reformy kleru i przykładał dzielnie do przywrócenia pokoju między Gwelfami i Ghibellinami. Zmarł 14 lipca 1298 roku, a jego kult zatwierdził papież Pius VII w 1816 roku. Do hagiografii wszedł nie tyle jako błogosławiony, ile jako autor słynnej złotej legendy. Jest to zbiór opowieści o treści przeważnie hagiograficznej, przeznaczonej do czytania w ciągu roku. Miał on na celu dostarczyć przystępnej lektury, a można by nawet powiedzieć zbożnej rozrywki, która zaciekawia, a zarazem buduje. Złota legenda tłumaczona i wydawana w rozmaitych wersjach oraz wzbogacana nowymi ilustracjami wywarła olbrzymi wpływ na rozwój hagiografii, sztuki i kultu świętych. Wpływ ten był tak przemożny, że krytyka historyczna do dziś nadaremnie trudzi się, by do wielu zagadnień wprowadzić właściwe proporcje i urobić pojęcia zgodne z prawdą. Oprócz legendy o świętych, nazywanej przez potomnych złotą legendą, Jakub pozostawił ponadto zbiory kazań, kronikę Genui, a także hymny. Módlmy się. Boże, Ty włączyłeś do grona świętych pasterzy błogosławionego Jakuba, odznaczającego się wiarą, która zwycięża świat i gorącą miłością ku Tobie. Spraw za jego wstawiennictwem, abyśmy trwając w wierze i miłości, zasłużyli na udział w jego chwale. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże.